فالعلماء قديما وحفظة القرآن والمفسرون رضوان الله عليهم ضربوا أروع الأمثلة في أنهم كانوا يعترفون بجميل الله عز وجل. أبو قلابة هذا كان من كبار العلماء ومن كبار المفسرين. هذا الرجل عندما كف بصره وشلت أركانه قعد في الأرض قعدة الفقير المسكين المحتاج، وانفرد عن الناس في خيمة في الصحراء، فأقبل إليه رجل يوما فسمعه يقول: "الحمد لله الذي فضلني على كثير من خلقه تفضيلا." فتعجب الرجل: "بأي شيء فضلك ربك؟ فلا ولد ولا سند ولا متاع، فضلك بماذا؟" قال: "أليس الله قد أعطاني سمعا أسمع به الأذان وأسمع به كلام الناس؟" قال: "كم من عباد الله صم لا يسمعون." قال: "كم من عباد الله لا يتكلم وأنا أتكلم. كم من عباد الله عز وجل لا يرى وأنا أرى، أنظر إلى المصحف وأقرأ القرآن." قال: "الحمد لله الذي فضلني على هذا الكثير." فالإنسان السعادة، كل السعادة يا شباب، في أن تمتثل أوامر الله عز وجل، وأن تجتنب نواهيه، وأن ترضى بقضاء الله عز وجل وقدره. فالرضا باب الله الأعظم، وجنة الدنيا ومستراح العابدين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: "عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له." يعني المسلم مرآة أخيه. إذا رأيت خطأ في حافظ للقرآن وفي، يعني، متقن للقرآن، لا بد أن أنبهه، ولا بد وأن، يعني، المدرس أيضا أو الذي يحفظ القرآن لا بد أن يكون قدوة لغيره. ورب كلمة يا شباب تغير مجرى صاحبها. قلت لكم وسأقول ذلك كثيرا. الإمام الكسائي كان عنده 40 سنة وكان يرعى الغنم. امرأة قالت لولدها: "اذهب إلى الكتاب، لا تكن مثل هذا الراعي." فترك الرعي وطلب العلم حتى صار إماما في القراءات وإماما في العربية، وعنده 40 سنة. همة عالية. الهمة يا شباب، لنا همم وللهمم اشتعال، وصدق القول تثبته الفعال، أمانينا نحققها بعزم، وماضينا لحاضرنا المثال. فالإنسان إذا ابتعد عن الذنوب والمعاصي فهذا سبب جليل من أسباب تحصيل العلم. بقدر المستطاع، الإنسان ليس معصوما، الإنسان يذنب ويتوب إلى الله عز وجل. الإنسان يذنب ويتوب إلى الله عز وجل. لو لم تذنبوا فتتوبوا لأتى الله بقوم يذنبون فيتوبون فيتوب الله عليهم. هذا مهم جدا، الإنسان يتدبر معاني القرآن. يعني قال الإمام ابن القيم: "إن في القلب شعثا لا يلمه إلا الإقبال على الله عز وجل، وفيه وحشة لا يلمها إلا الإقبال عز وجل وإلى قرآنه الذي هو شفاء لما في الصدور." قال الله عز وجل: "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين." قال الله عز وجل: "إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى." قال ابن عباس: "ضمن الله لمن قرأ القرآن وعمل بما فيه هداه من الضلالة ووقاه ماذا؟ ووقاه سوء الحساب." فالإنسان لا بد وأن يستعد. يعني، وبعض الناس يظن أن السعادة في المال، ربما يذهب لتحصيل هذا المال ويترك كل شيء، فيكون هذا المال وبال عليه يوم القيامة. نعم، الإنسان لا بد وأن يوازن. قال الله عز وجل: "فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم." فالإنسان لا بد وأن يعرف هذا. يا شباب، المال والله أقل أنواع الرزق. الإنسان لو رزق بصحة ورزق بعلم يعمل به ورزق بأولاد وبزوجة صالحة حيزت له الدنيا وما فيها، حيزت له الدنيا وما فيها. فهذا ما نرجوه، فهذا ما نرجوه. أما بالنسبة للمعلم، المعلم لا بد أن يكون قدوة لغيره وقدوة لتلامذته، لأن للأسف الشديد، يعني يضيع العلم بضياع القدوة. يعني الإمام مالك بن أنس، وهو إمام دار الهجرة، قال: "ما مددت قدمي أمام طالب قط." يعني إذا قرأت في آداب طالب العلم، ويعني آداب الطالب والشيخ، ستجد عجبا، يعني آداب الشيخ وآداب الطالب، الشيخ مع تلامذته، كيف يكون حاله؟ يتقي الله عز وجل فيهم، لا يضيع أوقاتهم، لا يعطي فضول أوقاته لطلابه، لا بد وأن يكون. قلت لكم قبل ذلك، لماذا الغرب أو أعداؤنا تفوقوا علينا؟ لأنهم بذلوا في باطلهم وفي نشر باطلهم الغالي والنفيس. ربما تجد شيخا كبيرا عنده الأموال التي لا تحصى ولا تعد، وعنده طالب فقير لا يجد قوت يومه. ومما يعني نمتدح به كمصريين، ولله الحمد، أن بعض الأغنياء ربما يعني له، يعني يخرج سهم من ماله لطلبة العلم. أنا شيخ أحمد، هذا رجل مجتهد في العلم ولكنه فقير، أقول له: أنا أكفلك، كم يكفيك في الشهر؟ يكفيك كذا، أعطيك وتفرغ للعلم. كل المشايخ الكبار الذين هم مصريون عندنا، هم يعني كان الأغنياء يكفلونهم، يعطونهم رواتب تكفيهم، وهم تفرغوا للعلم حتى صاروا علماء كبار. هؤلاء في موازين حسنات من؟ دعوتهم في موازين حسنات من؟ كنا في مصر في إقليم من الأقاليم صنعنا دورة تسمى دورة أهل القرآن. هذه الدورة يختم فيها الطالب القرآن في شهرين. الطالب يقيم إقامة دائمة في المسجد أو في المركز، ويعني يأكل أحلى الأكل وأحلى الشرب، وهناك من يخدم هؤلاء الطلاب. المحفظون لهم رواتب، ورواتب كبيرة جدا، في سبيل أن يخرجوا حافظ للقرآن في مدة شهرين. الذي كان يقوم على هذه الدورة بنفقات هذه الدورة رجل أعمال عندنا في مصر، رجل لا يكتب ولا يقرأ، لا يقرأ ولا يكتب، لا يقرأ ولا يكتب، الله. ولكن يعطي المال لهؤلاء المشايخ يحفظون، والطلاب يطعمهم ويسقيهم في سبيل أن يخرج حفظة للقرآن. في نهاية الشهرين نخرج 90 طالب حافظ للقرآن. الأول يذهب إلى الحج وإلى العمرة على نفقة هذا الرجل الذي لا يقرأ ولا يكتب. المحفظون يأخذون رواتب وربما يخرجون إلى الحج أو للعمرة بنفقة هذا الرجل الأمي الذي لا يقرأ ولا يكتب. كل هؤلاء الحفظة في موازين حسنات من؟ هذا رجل استطاع، يعني وظف ماله في خدمة الدين. رب، سبحان الله، رجل جاهل لا يقرأ ولا يكتب، ولكن رجل خير، يعني ينفق المال. فنجد طلاب ما شاء الله، طلاب متفوقون جدا، ولكن للأسف لا نجد ما يكفيهم. والفلوس تنفق في، أنتم تعرفون يعني في أي شيء تنفق الأموال، ولكن طلبة العلم في هذه البلاد، ولا سيما الطلبة الغينيين، لأن عندهم همة عالية في طلب العلم، لو استغلوا هؤلاء الطلاب والله لصاروا حرس حدود. تعرفون حرس الحدود؟ حرس حدود. هؤلاء سيصيرون حرس حدود لو استغلت طاقاتهم. فنسأل الله جميعا يعني أن يهيئ لهذه البلاد أمر رشد، وهناك أناس يعني يقومون بأمر هذه الدعوة، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك في مساعيكم، وأن يحفظكم وأن يلبسكم ثوب العافية. ولا أحب أن أطيل عليكم، يعني إذا كان أحد من الأخوة يريد أن يختصر هذا الكلام اختصارا شديدا، فأترك له المجال، وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وشكر الله لكم. شكرا جزيلا. نعم، فجزا الله خيرا وأحسن، جزا الله شيخنا خيرا وأحسن إليه. فكما ذكرنا في البداية، لقد ذكر الشيخ أن روايته أو تزكيته له فيه نظرا، ولكن نظر عند غير البخاري، فهو يرى أنني واهم إذا حدثت عن أهل السنغال، فجزاه الله خيرا وأحسن إليه. فكما قلت في بداية هذه المحاضرة، قيمة جدا. فمن استمع إلى هذه الكلمات أدرك صدق ما كنت أقول به في البداية، وأدرك أيضا الهمة العالية التي يتحلى بها، وكذلك حسن خلقه، فجزاه الله خيرا وأحسن إليه. إذن نحول الكلمة، لا أدري، إلى الشيخ عبد الله، الشيخ طيب، ليلخص لنا هذه الكلمات باللغة الفلانية إن شاء الله. فليتفضل فضيلة شيخنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وعلى صحبته الكرام. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيها المشايخ، الأساتذة الأجلاء، فضيلة الشيخ المحاضر الدكتور، قبل أن أقوم بترجمة بعض الكلمات التي ألقاها أمام حضراتنا الشريفة الشيخ الفاضل الدكتور بلغتنا الفلانية، أبدأ بتوجيه أجزل الشكر لشيخ المحاضر لما يبذله من قصارى جهوده لخدمة هذا الدين الحنيف، بخدمة كتاب الله سبحانه وتعالى من ناحية التدريس، التوعية والتشجيع للطلبة. نشكره غاية الشكر، ونسأل الله سبحانه وتعالى له التوفيق والاستمرار على هذه الدعوة الإسلامية. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓe halfinii lan jumulugol seeɗa ko Ceerno on yewti ko. Haray mi taw Ceerno on ko fuɗɗike yewtere makko nden no gasa kadi hara o muutinii nde. Haray kadi min ɓuri fellutude kadi ɓay enen ɗoo fow ko en karamokooɓe, ko en jogiiɓe duɗe, eɗen fiinude. Haray nan tanƴinii en nanidii ko Ceerno on maaki kon e haala Aarabu kan. Ko ɗun waɗi haray mi firtataa ko o yewti kon fow. Kono haray mi ndernoto seeɗa e ko Ceerno on yewti kon, fii en ɓurtu faamude yewtere makko nden. Wonaa wi'ugol ɗoo, so o wi'i qaala min na o wi'i, so o wi'i kataba min na o winndi. Haray naa si ka on turjuma mi waɗata. Bi maanaa ko faamingol en ko Faransiiɓe wi'ata kon idée générale, ko Ceerno on yewti kon. Ko Ceerno on yewti en fii mun kon, go'o on taw ko mawnugol e teddugol e deftere Alla nden, e kañun e mawnugol e teddugol wonɓe kurtanaade ndee ɗoo deftere Alla, ko woni on onon. Parce que onon wonɓe ɗoo ɓen fow, ko on hunjiiɓe deftere Alla nden, anndi ko nde firi kon, hino tinndinde, hino jannude kadi. Mi alaa wi'ude enen, parce que wonaa mutakhassis e fannu on min. Ko mi débrouillotooɗo, ko onon woni yimɓe duɗe ɓe, yimɓe Qur'aana ɓe. Haray bi maanaa Ceerno on holli fii mooɗon hino mawni, ko jokkuɗon fii mun kon hino teddi, hino mawni. Ɗun le non kadi ko non woniri. Hay e huunde kala ko annduɗon kon fow, hino yannganee, no kurkanee ka hoore leydi ɗoo e ley kammu Alla ngun ɗoo. Alaa ko fii ɗun mawni, teddi, jogii moƴƴere e baraaji haa hewti kurkanagol deftere Alla nden. Ɗun ɗon ko jeyaa ɗun e geɓe Alla ɗen e ɓure makko ɗe o moƴƴortoo jiyaangel. Ko parce que kala ko jiyaangel heɓi, piiji ɗin fow Alla senndiino, neeɓi gasiino. Kala ko neɗɗanke heɓi ɗoo e moƴƴere, ko immorde e Allah subhanahu wa ta'ala, e tawde hara Allah subhanahu wa ta'ala hoddiranii mo kadi. So janngi deftere Imaamu Tahaawi, wiyetee Sharhu Aqidati Tahaawiya, mo firi ɗon aaya on, "Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar." O yi'ay ko hawni. "Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar." Kala huunde men tagi ɗun, tawi men eɓɓi, men gasi, lanni, gasino. Jooni non, ko ɗun tindini wondema si ko suudu goɗɗo heɓi ɗoo, si ko cellal goɗɗo heɓi ɗoo, si ko peewal goɗɗo heɓi ɗoo, kala ko goɗɗo heɓi ɗoo e neema ko ko Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴori. Kala ko goɗɗo heɓi ɗoo. Tentiniima non ko naadata aljanna kon. E nunɗal makko ngal, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, beru ko neɗɗanke o yeddi kon, on tigi yeddi Allah kon, haa gasi, o kalkilanay mo ɗun ɗon net, o yoɓa mo ɗun ɗon ka yiite ɲande darngal. Kono amma ko naatiroyta aljanna kon, ɗun ɗon on patron on ɓeyday. Ɓeeɗa o wi jazaan wifaqa, ka Ɓee ɗoo o wi'i, "Jazaan min rabbika ataan", non si wonoyi hisaaban ka. Jooni non e nder on ataan ɗon ko jonnaa kon, ko Alla ɓuri jonnude e geɓe makko ɗen, e dokke makko ɓurɗe mawnde ɗe o moƴƴortoo e neɗɗanke aduna woo, laakara woo, ko ɓuri mawnde e ɗun ko okkeede Qur'aan. Okkaaɗo Qur'aan naa o goree hay gooto, ɗon ɗo wi'etee patron on. Si ɗon ɗaɓɓude ko hombo wi'etee patron wonɗo jinndude ka hoore leydi ɗoo, koohoo tedduɗo ko okkaaɗo, ko geɓaaɗo e Qur'aan. Ko ɓen ɗon kadi woni ɓe Allaahu Lanɗo Subhaanahu wa Ta'aalaa moƴƴi e muuɗum e telen-ma senngo ko wi'etee laakara kon. Ko senndi kon fii programme laakara on, ɓe ronini moƴƴereeji laakara ɗin fow ko e ɓen ɗon. Alla daali, "Summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina." Hooti men ronini deftere nden ɓen ɓe men suɓii ɓen e jiyaaɓe amen ɓen. C'est-à-dire, Dieu est sélectif. C'est-à-dire, himo suɓoo, o sélectionne. "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar." Joom maa no taga kala ko o faalaa, himo suɓoo. Jooni ko ɗun Ceerno on adii ɓanginde e yewtere makko nden. Ko valeur e teddungal ko Alla okki on kon, onon jannguɓe ndee ɗoo deftere haa gasi, hunjii nde, sellini janngin mun on haa gasi, darii no kurkanaade nde kadi. Wata waɗu e haqqille mon, nde ɗon hunjina Qur'aan, so udditii duɗal ngal, yi'ee ko ɓuri mbuuɗi. Yi'ee ko ɓuri mbuuɗi. Wata o yi'u mbuuɗi dey, wallaahi non mbuuɗi aray. Si tawi tun hara ko fii Alla jannira, taa ko jannaa kon no selli haa gasi. Wallaahi mbuuɗi aray, mbuuɗi aray, otooje ara, cuuɗi ara kadi. Daali, "Alaysa Allahu bi kafin abda?" Hara Alla yonataa jiyangel mun? Hara Alla yonataa jiyangel mun? Alla yonata jiyangel mun. Waaw, meɗen anndi ko men fuɗɗotonoo o da'awa, o mouvement da'awa, ko lo, meɗen anndi. Hari men e Ustaad Amadou Saïd en ari. Ko men heɓata feere ƴawgol e otowal, ko haa Kosa. Iwi ɗon haa Anta, haa wani ndara ko teppere men waɗayno. Mo yii men hannde miijotonoo ko men seppuno ñannde goo. O faami. Si tawi ɗun laaɓanii Allah subhanahu wa ta'ala, tawa laaɓanii mo. Haray hannde kadi ko lutti kon kanko addata. Ko ɗun o yetti Nelaaɗo on. Ko o yetti Nelaaɗo on ko wonndema o jonnii mo Qur'aan, ka o jonni mo Qur'aan ɗon, o wi'i ko lutti kon fow o heɓi. Wata o sunono hay fus hannde kadi aray haa heewa. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. C'est-à-dire ko okkaɗaa kon no ɓuri ko lutti kon ko wonaa yi'eede kon. Si a okkaama Suratul Fatiha, سبعا من المثاني, karamokooɓe buy ko Suratul Fatiha wi'i. C'est-à-dire ko aayeeje jeɗɗi dublaaɗe. Kono naa ɗun halduɗen ɗoo. Naa bayaana e nder to bayaana. Waaw. Men okkii ma Qur'aanaare nden nde fof nayi. C'est-à-dire kala ko wi'etee moƴƴere kon fof aduna e laakara men jonnii ma. Ko ɗun ɗun ɗon firi. Tawi ko hannde kadi goɗɗun go'o ko ɓuri ɗun ɗon. Programme maa on no hecci ko lutti kon. Ko wan non a heɓii fof. Ɗun si karamokooɓe goo wi'i oya aaya ka Suratul Furqan, "تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات." Buy no wi'i wonndema ko ga, ɗin paleeji ɗi Allah wi'i ko ga. O heɓii le ɗi fof. Hannde si Nelaaɗo yaltii ɗoo, ko paleeji jelu woni e nder aduna on hannde, ɗi tawata wonɓe nder ton ɓen, ko juulooɓe, ko wi'ooɓe, "وأشهد أن محمدا رسول الله." Ko palais on Abu Dhabi, ko palais on honno wi'etee Riyad. Ko palais hombo? Paleeji ɓurɗi mawnude ɗin hannde, ɓurɗi labeede, ɓurɗi jogagol valeur e nder aduna, hay ka heeferaaɓe ɓen, julɓe no soodi paleeji. Lanɗo julɓe ɓen go'o, mo mi yiɗaa innitugol ɗoo, ko kanko ɓuri jogaade château ɓurɗo sattude coggu e nder aduna Allah, ko 300 millions d'euros o soodaa. Ko wi'oowo, "وأشهد أن محمدا رسول الله," jeyi mo. Si Nelaaɗo yaltii ɗoo, naa palais makko non. Donc, waɗee soobee Qur'aan. Anndon ko nde mawni kon, ko nde teddi kon. Yannganoroɗon Allah subhanahu wa ta'ala, on heɓay ɗi fof, hay huunde on mankirtaake. Goɗɗun ɗun ko ɗun Ceerno o wi'i. Ɗimmun ɗun, o waɗi tarkiis e nafoore noddangol e Allah subhanahu wa ta'ala, oo ɗoo daawa. Wata yimɓe ɓen jooɗor ni, yo ɓe noddu faade e Allah subhanahu wa ta'ala. yo ɓe semmbinoro e da'awa. Ko ɗum ɗum woni shi'ar hadhihi al umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar. Annabaaɓe lanndaaɓe, ɓe anndanɗaa hoore maaɗa, wano Annabi Ibrahima alayhi salam, o humpitii fii ɗee mofte, haa gasi mofte ɓurɗe moƴƴude sakkitoto ɗen, o inni Alla waɗan annabi majje, Alla wi'i non, a wontaa annabi majje. O inni Alla awa tawnan e majje, hara wonaali annabi, wona simple citoyen jo ɗen mofte, Alla wi'i non, a tawaaka ton. Iisaa torii Alla subhanahu wa ta'ala ko Annabi Ibrahima torii kon, o inni a wontaa annabi majje, kono non an on ko a makko e majje jeyaɗaa. Hiɗon anndi mo ƴentinaa ɗoo ga, o tippoyto wonden e makko ɗoo, taa ko e mofte Nelaaɗo on Annabi Iisaa jeyaa. Jooni non ko woni shi'ar hadhihi al umma, al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ko ɗum woni ko Ceerno o yewti e fii muuɗum, e noddangol faade e Allah subhanahu wa ta'ala e oo ɗoo da'awa e hoore ko annduɗen kon deftere Allah nden haa gasa ko e yottin kadi ko annduɗen e mayre kon. Ko ɗum woni ko Ceerno on maakani en e fii muuɗum, e jogagol neediiji ndee ɗoo deftere Allah, e kurkanagol nde, e yannganagol nde. Ko ɗum ɗon fof Ceerno o yewti, ɓay haray wonaa waɗugol muhaadara e hoore muhaadara on, no gasa hara karamokooɓe kadi no mari taaliqaati ɗi ɓe waɗa e hoore yewtere Ceerno on. Haray ko ɗum e hollugol wonndema leetantaake janngugol Qur'aana, yo on tigi jogo himme ɓurɗo mawnde ka ngurndan makko aduna ɗoo, ganndal ngal. Tentiniima non ganndal Qur'aana. Ɓe haalanii en ɗoo fii oo ɗoo ceernoojo moolanaaɗo mo annduɗen, mo yummiraawo e paykun mun ari tawi no aynude dammi. O inni, "Hee, ɓiɗɗo an on, yaw janngoyaa, tawa o neɗɗo wonɗo aynde ɗoo dammi." Imaamu Kisaa'i. On faami. Ko on ɗon yahi janngoyi haa o woni, honno wiyetee, muqri, o woni joomiraaɗo ganndal telemma senngo ka qiraa'aat e fannuuji goo kañun kadi. No holli wonndema haray yo ɓernde on tigi nden sofu, yo ɓernde on tigi nden wakkilo janngugol e noddangol Allah subhanahu wa ta'ala. Ganndal ngal, ngal alaa ka hatti. Naa en memu seeɗa nii wi'en en heɓi. Ɗoo non maggingol ɗoo fii goɗɗo heña wi'a ko lannu ganndaljo, alaa ko ɓe anndaa. Yimɓe buy ko ɗon gannde mun ɗen maayi, wari ɗe. Fii tun no waawi yerkinde Qur'aan, no waawi firde aaya gooto Qur'aan, a sikki wonndema wonii ka top dow. Haray mi darna yewtere nden wa ɗoo e weltanike docteur on moƴƴa e yewtere makko nden e ko woni kurkanaade diina Allah kan kon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma. يجعلك طيبا ويبارك فيك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بعدما ألقى فضيلة شيخنا الشيخ محمد طيب، فنحول الكلمة إلى والدنا الأستاذ محمد ألفا جالو، يلقي بعض الكلمات ويرحب بالمشايخ ويشكر مشايخنا الموجودين هنا. فليتفضل والدنا مشكورا مأجورا. Haray ɓaawo nde jonnude Oustaz Tayyib konngol ngol, haray ɗen jonnude baaba en men e konngol ngol, ɓe maakana en ɗon seeɗa, inchallah. Oustaz Mouhammad Alpha, فليتفضل مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haray ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, juula e Nulaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, haray jarna jamaa on fow e ɗii ɗoo seenaaji, jarna fadilatu docteur, haray yewtanɓe ɗii ɗoo yewtereeji, huccittini en e ndee ɗoo deftere Allah subhanahu wa ta'ala, janngugol nde, janngina nde, gollira ko woni e mayre. Haray mi waawataa wowlude ɗoo ɓuri ko ɓe wowli ko, walla Oustaz Mouhammad Tayyibou Ba, ɓe maakani en kamɓe kadi e maakuuji karamokooɓe ɓen. Haray ɗoo ko ɓay ɗun si neɗɗo innaama yo waɗu hito, haray ɓe wi'ay ko watti njuuri e hoore njuuri, ko no ɗuuɗira, wonaa no welira. Welii haa gasi. Si fadilatu docteur ɓe yewti, Oustaz Mouhammad Tayyibou yewti, haray tigi tigi on ɗoo mi faalete yontirude ɗin maakuuji maɓɓe ɗoo. Haray ɗoo en ɗuɗɗinde haala kan, en jarni jamaa on fow, en weltanike jamaa on fow. Awa haray ko ɓe anndintini en ko en ɓeydu wakkilagol, haray ko janngugol. Si on tigi janngii, ko yo o gollir. Si o gollirii, ko yo o noddu yimɓe ɓen faade e muuɗum. Haray ko ɗun ɗoo woni ko ɓe yamiri en ɗoo, ko yo en janngu, ko yo en janngin, ko yo en gollir, etoɗen ko waawɗen kon fow, e rentoɗen kadi hara en toujours woopugol Allah subhanahu wa ta'ala. Hiɗen tori yo Allah waɗu en feewɓe fewnooɓe. Yo Allah waɗu en feewɓe fewnooɓe, yo Allah dandu en jarriboreede kadi bone. Hara hiɗen jarni ko woni e weltanike fow, inchallah, haray min mi hattina on ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray on kadi weltanaama fa docteur, fa hada الشيخ من أوائل كما ذكرنا، من أوائل من أسس دور التحفيظ، وهو حتى الآن مع هؤلاء المشايخ يربيهم وكذلك يرشدهم، فجزاه الله خيرا وأحسن إليه، وهو قدوة للجميع. فهذا هو الدكتور فراج، ومن أهل مصر. فهذا شيخ طيب صراحة، إذا رأيته أفرح، ولكنه جرحني، الشيخ جرحني، قال بأن إذا حدثت عن الفلانيين فحديثي لا يقبل، لا أدري. لا، لا، مش عن الفلانيين، عن السنغاليين. عن السنغال، نعم. مع أني الفلانيين روايتك فيها ثقة. قال روايتي عن الفلانيين موثوقة، أما روايتي عن السنغاليين فضعيفة. لا، مع أني تتلمذت على أيدي السنغاليين أكثر مما تتلمذت على أيدي الفلانيين. ربما اختلطت بآخر، فجزاه الله خيرا وأحسن إليه. جزاك الله خير. Haray mi weltanike baaba en men e ɗi maakuuji ɓe maaki ɗoo, ko non kadi weltanike denndaangal seeniiɓe ɗoo ɓen. Haray eɗen ƴetta konngol ko jonnen Cheikh Abdallah, Amirul Lajnati Thaqafa, ɓe kontina yewtere nden, inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إذن أشكر فضيلة الدكتور محمد فراج المصري الأزهري حفظه الله ورعاه، وكذلك شيخنا وأستاذنا محمد طيب وجميع المشايخ الحاضرين، ونشكرهم جميعا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في جهودهم. Haray musidɓe, ɓaawo ɗum ɗo yawti, haray eɗen anndi Ceernoojo on hinaa mo haadara on tun. Gila o seeni, eɗen jokkondiri e makko. E nde o waɗanoyi en hafla moolanaaɗo ka Markaz Ibnu Amir, woni ka duɗal men diwaan ngol. O jonniti ɗon ijaaza, o yowiti e matnuuji ɗiɗi, Tuhfatul Atfal e matnu Al-Jazariya. O jonniti ɗon taalibaaɓe buy ijaaza. Ɗum ɗon puusi taalibaaɓe heddiiɓe ɓen haa fewndo ɗoo mi innay Jazariya e Tuhfa no manki e nder leydi ndin. No manki e nder leydi ndin. Ɓe ɗaɓɓi Keur Massar, ɓe ɗaɓɓaama Tivaouane Peulh, nelaama Dakar, Jazariya e Tuhfa no manki. Deuxième groupe on, buy kadi ari winnditi ko hay ɓe wonaano janngooɓe Jazariya. Ɗum fof ƴettu e Jazariya, ɓay nden ñannde Ceernoojo on jonniri ijaaza makko on, mo jogii kadi As-Sanadul Aali. Adan maɓɓe on e banngal tajwid ko sanad moolanaaɗo. En anndi Imam Ahmad ben Imam Kayno, talabu, yani al-isnadul aali min as-sunna. Ɗaɓɓoygol sanad mo ɗaɓɓataa ko toowuɗo, ɗum no jeyaa e sunna. Ko ɗum kadi lanni ngurndan karamokooɓe yawtuɓe ɓen. Kala mo ɓe anndi oo ɗoo sanad makko no toowi, ɓe etoto haa ɓe seenoo ɓe henndoyo. Heɓuɗen ɗon kadi deuxième groupe. Deuxième groupe on kadi darti e makko. Enen kadi waɗa jonnde. O seeni kadi ka amen to. Woodi kadi taalibaaɓe iwruɓe nokkeeli buy ari darti e junngo makko. Yahi kadi non, a sikkay jooni, gila nde ma deuxième groupe on feƴƴunoo, huunde nde ɓurti yaajude, ɓunndu ndu ɓurti non ɓulude. Tawi non jooni fayda, tawa jooni waawataake nokkeeli ɗin no woɗɗondiri. Woɓɓe no hino ɗon haa takko Mbuur, woɓɓe hino nokkeeli goo. Tawa ɗum ɗoo fof waawataake inneede déplacé te, addee haa Tivaouane Peulh, Cheikh on seenoo ɗon, ɓee ɗoo fof darta, tawi ɗum ɗon muusay. Min créé groupe, tarande ma mo annduɗaa fayɓe o winndi, fayɓe makko ɓen e nder woni ceernooɓe ɓen ka duɗe ka Rabita, ɓe Allah subhanahu wa taala yaawi anndude information. Parce que no woodi ka Rabita woɓɓe ɓen ɓe yaawaani heɓude information on, programme on ko honno woni. On tuma ɓay ɓen ɗon kañum kadi winndi, on tuma mi waɗi tansin ɗum e ceerno on, Ɓee ɗoo fow dartiri appel vidéo. Haray no jeyaa e ɗi markas ɗi dartuɗi ɗoo, hiɗen mari ɗoo markasuuji jeego e nder markasuuji Rabita on, ɗi ɗoo fow, tullaabuɓe maɓɓe ɓen, woɓɓe jonnaama ijaasa, woɓɓe jonnitete hannde. Inchallah, suddiiɓe no e mun, duhiiɓe no e mun kañum kadi. Haray du'aaɓe henndaade ijaasa e henndiiɓe ɓen fow en heɓii 80 taaliban, 80 taalibaaɓe, ɓen ɗoo fow heɓii ijaasa e Ceerno. Haray no sen ndaari, aranun ɗun ko 28 heɓunoɗen. Ɗimmun heɓuɗen 16. Tammun heɓuɗen 35, 35, 35. Woni ka sakkitorun holli, si ɗun ɗoo kontinno, no gasa en heɓayno mi'at. Wondude e ɗun ɗoo kañum kadi tawi buy hino noddude, ronke faamondireede, wondude kadi e waqtu mo men jogii on. Ceernoojo on ko faalaaɗo hootude, jogiiɗo fii organisme gongol, ko kanko woni mushrif an, miɗo maakodi e bahs on. Haray tawi ɗun ɗoo fow waawataa ɗumannaade, kono haɗataa jooni, inchallah, ndaarete no waɗiree tansi haa jooni, kala nde ma marɗo fayɓe wonɓe e hunjaade walla hunjiiɓe matunuuji ɗin, souvent si ɓe ƴetti numéro amen on, ɓe waɗay tansi haa Ceernoojo waawa dartinde ɓe ara mo Misra, ɓe jonne kadi ijaasaaji maɓɓe ɗin, ko ɓe waawi wonde woo, inchallah. Haray e nder ɗen duɗe, en innay markas Ibnu Amir, woni markas wonɗo Tiwaawan on, on no heɓi 38. Haray duɗe heddiiɗe ɗen, senndi heddiiɓe ɓen, markas Zayd bun Sabit, woni mudir maɓɓe on, Cheikh Ahmad Tidiane Diallo, ɓen ɗon no Dubra Pol, ɗun ko laawol Mbuur to, ɓen ɗon heɓi 12. Markasul Bukhari, ɓen ɗon heɓi 14. Mahado Cheikh Abdallahi Pam, ɓen ɗon heɓi jeɗɗo. E Markazu Salam, ɓen ɗon heɓi ɗiɗo. E Markazu Nurun ala Nur, ɓen ɗon kadi heɓi ɗiɗo. Haray ko ɓee ɗoo woni ko jonnitete ijaasaaji. Yoga e maɓɓe jonnitanooma, haray ko 35 on woni ko jonnitete jooni. En gaynii ɗun ɗon, futuro on yonni, juulde futuro, si naa ɗun, haray jamaa ndaare no duwondire, waynondire, e ko ɓe anndi, nokkeeli ɗin no woɗɗondiri. Haray ko ɗun ɗoo wonnoo ko mi hodditata, haray mi nattay imam e cheikh on. O noddaaɓe woo, haray si tawii taalibaaɓe no gaa, ɓe waawi arande ijaasaaji maɓɓe ɗin. Si tawii taalibaaɓe alaa gaa, représentant ɓe maɓɓe ɓen no gaa, haray ɓen ɗon no waawi arande ijaasaaji ɗin. Haray ko ɗun ɗoo wonnoo ko haaldaa. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. العدد كثير، ممكن توزعه على حسب المراكز. أصل العدد هنا كثير، حوالي ما يقرب من 40 إجازة. أنا أصل النص. إذن نحول الكلمة إلى فضيلة شيخنا الدكتور فراج يوزع الإجازات. ملاحظاتكم بالتسميات الطلبة. فليتفضل الشيخ. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بالنسبة للطلبة الذين يعني قاموا بتسميع متني التحفة والجزرية، يعني ما شاء الله، يعني أنا سررت كثيرا بهم، وهذا إن دل فإنما يدل على أن هناك يعني محفظين ومتقنين لهؤلاء الطلاب. فأسأل الله يبارك في الجميع وأن يحفظهم جميعا وأن يرزقهم العلم النافع، اللهم آمين. فهذه جهود والله لا تنكر، يعني جهود ما شاء الله، أسأل الله أن يديمها وأن يبارك في القائمين عليها، اللهم آمين. بالنسبة للشيخ عبد الله، المجموعة الثانية حوالي 15 إجازة. لا يا أخي، لا، لا، لا. هذا، علق هذه، علق. 15 إجازة يا شيخ عبد الله. نعم. الحاج رضوان جالو. الحاج رضوان جالو. مركز زيد بن ثابت. الذي ليس موجود يا شيخ عبد الله، يعني ممكن تحت موجود؟ الشيخ أحمد تجاني هو الذي، الشيخ أحمد تجاني الفاسي. شيخ. Ustaz, si tawii taalibaaɓe ɓen alaa gaa, on ndaaray ijaasaaji markaz kala, mooɓindiron jonnon Ceerno on. هكذا. Ko si taalibaaɓe ɓen no gaa ɓe nodde, ɓe ara ɓe yi'e. Mamadou Diallo. On mu'miniray tun. والعدد كثير عشان ممكن نوزع المراكز. محمد يحيى جالو. محمد يحيى جالو. محمد مصطفى جالو. Sa ɗon e jam? Ɓe ngonɗen. Eyi. محمد سلسل هذا. Muhammad Sellu Sall. Sellu Sall. مركز البخاري. ها؟ نعم. محمد عمران. محمد مصطفى Diallo. Ibnu Amir. Muhammad Lamarana Diallo. Markaz. Muhammad Lamarana Diallo. Markaz Ibnu Amir. Muhammad Boub Diallo.